guys, welcome to my channel. Video kali ini aku mau ngasih tahu ke Homestyle Squishy mini yang nggak pokoknya ya, yang Squishy baru aku beli di Transmart. Aku kan tadinya waktu mau ke Transmart itu sebelum mau ke Transmart kan aku buat YouTube dari HP-nya aku. Sekarang pakai PUT aku nggak pakai HP-nya aku nggak ngevlog karena kelupaan guys. Dan aku ke Transmart beli dua ini Squishy mini dan sepatu. Ini ada sepatu. Nah, ini excited. Aku beli Squishy nasi. Ini teleponnya siapa? Kamu punya telepon sendiri tak? Apa punyanya Kakung? Punyanya Uti. Oh, punyanya Uti. Mana ibu? Mana mama? Ini bukan telepon. Kenapa? Buat video. Oh. Halo. Oh, yang nggak kelihatan. Ya, itu mesti. Nasi. Tetap. Ini agak lengket. Ini dia Squishy-nya. Ini agak lengket gitu, tapi agak hard banget nih, agak hard tapi itu soft. Ini lucu banget. Popcorn. Yang ini masukin. Tapi yang dibangun oleh Sunan Kudus dengan akulturasi budaya Hindu dalam proses Nirvana. Hal ini terlihat dari arsitektur Menara Kudus. Bentuk Menara Kudus yang menyerupai candi bergantian dengan masjid yang tidak oleh umat yang beribadah di sini. Karena YouTube-nya nggak bisa di skip, jadi yang digunakan umat Islam sebagai penanda waktu Nirvana. Oke guys, dan itu tadi itu yang nanyain mama aku, eyang aku. Dan ini dia popcornnya, mini banget, harumnya roti bubble gum gitu ya, roti bubble gum. Ini tuh soft banget kali. Ini soft, ini popcornnya kuning gitu. Ini cupnya, belakangnya sama, cuman nggak ada tempelannya yang belakang. Tapi sumpah lucu banget guys. Let's kita masukin, terus kita buka sepatunya yang Menara Kudus juga berdampingan dengan makam Sunan Kudus. Seraya dengan sejarahnya, selain membangun Menara Kudus yang juga dikenal sebagai Menara Multikultural, masjid dan jalan kayu yang karakteristik Atlanta. Masjid ini ketika menjalankan ibadah sholat pada tahun 1500. kita buka sepatunya. Ini dia. Aku belinya itu doang karena yang emang berapa? Ini mereknya Junior, seperti ini. Bagus kan guys? Kalau kalian suka beli di Transmart,
belakangnya seperti ini. Aku ukurannya 35. Keras banget. Ini warna mandi gitu. Ini yang sebelah kirinya, sekarang sebelah kanannya sama kayak gini. Oke. Oke guys, itu doang video dari aku. Maaf ya kalau agak bagus. Kalian like, comment, share ke teman-teman dan subscribe ya. Kalau like-nya lebih dari 20 atau subscribe-nya, aku akan ngadain homesale. Bye bye.